Hello, sopi u le nao, gol le pai, nu le pa, pi le pu te ho, E Gospel YouTube channel na ve ho jouse Pakai Christa min in kahin lemcheh kit uve. Tuni hin video khat na sem utin, hiche chu ahile, numei pon lu khuh ding le khuh lou ding chungchang thu chule, numei in Pathen thu asei ding hi kikham am, kikhah am Bible a hi, hiche teni hi ihin seikhom ding u ahi. Nu Thethem thuseina ho, comment ho ivet na hile, numei pon lu khuh ding ahi, Nu Them in pon lu khuh na bol poi, pon na lu pon na khuh poi, ti ho comment tamtah hung um in. Hiche chungchang hi Bible a kona ipi ikihil diu, ipi um am. Bible in pon lu khuh ding ahi ati am, khuh lou ding ahi ati am, ti ho hi chomcha kahin sei nom in, hiche chun thanom tah in chomcha ana ve ding kahin tem uve. Ahile, avel in kahin lem kit uve. Tuhin Bible a numei pon lu khuh ding ahi ti hi imu uvin. Hei, hoiya imu uvem ti ahile, First Corinth bung 11 sung chu ahin, chang 5 na chun, ahin numei lukhuh khuh louva tao le lhagaova thu ti chu gao thu seidoh, Pathen thusei auma ahile, alu ti chu apasal ajabol lou ahin, alu chu numei lukhuh khuh lou uma ahile, kivomui ngal hen. Aluvel toh le asam kivomui chu numei dinga jachatna ahile, lukhuh kikhuh hen. Nalungin gelun lang ngaito uvin. Numei jin lukhuh khuh louva Pathen henga atao hi kilom nam? Numei vang asam asao le ama dingin hichu aloupina ahi. Ajeh chu asam chu akhu dinga kipea ahi. Masang jep a chun kho khat ahin, houin kai in kachen ahile, numei pon lu khuh lou hi mi chonse ahi ti chan gei in asei uvin, agel uvin, atahsan uvin, akihil uvin ahi. Mi tamtah jong chun numei pon lu khuh lou hi Pathen jalouna ahi, pon lu khuh ding ahi ti jong asei uvin. Mi konkhat chun numei in pon akhuh ding dol hi akilom e, ahoi e, apha e ti jong asei uvin ahi. Ahile ipi jeh a hiche video hi kahin sem ham ti ahile, Everlasting Gospel Ministry YouTube channel a Pathen thu ngaitah tah ahin seipeh jing uva, Nu Thethem in Pathen thu aseina te ho a pon lu khuh louva aum jeh hin mi tamtah in question ahin bol in ahi. Hijeh a chu kahin seichet ding ahi. Amavang Bible a numei in alu pon akhu ding chungchang kiseina hi hoitah a isim soh kei ahile, hiti joh hi ahi. Hiche thu hi Paul in Corinth mite henga asei thu ahin, amaho chondan toh kitoh a thu asei ahi. Hijeh a chu akhang khanga chule tu khanga jong mi jouse dinga ahi ti theichat ahipoi. Hichu ipi tina ham ati ahile, hiche thu hi cultural context ahi. Corinth gam a chu numei in pon lu akhuh lou hi mi jabol louna, pasal jabol louna, numei umchan hoilou, ahilouva le mi doudal, japi doudal, society doudal a ana ngaito ahi. Hijeh a chu houin a jong numei in pon lu akhuh lou teng ahile, kikhopna mipi jabol lou, houin jabol lou tia ana mu jiu ahi. Hijeh chu Paul in jong hiche phat laiya Corinth mite lah a chu social decorum aum theina ding, ahilouva le amaho local context, amaho dinmun, Corinth mun a chon ngaina, chondan te ho, mi kivon ding dan, chondan te ho, Pathen houin a ihung teng ahile, Pathen hou a ihung teng ahile, iti kivon ding ham? Mite in hiche hi ahoi e, apha e, hiche hi numei a dinga kilom tah ahi, jabol um tah ahi, ahoi e, apha e ti chu akilom. Chu phat laiya Corinth mite in numei kivon ding dol hiche hi tia ana sei u, ana ngaito u chu, lah khat chu numei in pon lu khuh ding hi, hiche hi ahi jeh a chu houin a kikhopna lah ho a jong tahsan chate lah a numei ho in society sunga, society douna le midang ho vetsetna dinga aum louna diuva, hiche chondan te ho ajui diuva chu ana hil ahi. First Corinth bung 11 sung khu isuh simsim ahile, numei in alu pon akhu ding chungchang thu ahin sei suhsuh in, chang 15 na a khun, numei samsao chu pon lu khuh toh kibang ahi, ati na hi. Ajeh chu asamsao chun alu akhu ahitai, ati. Hijeh a chu numei hi asamsao hi aloupina ding ahi, atin. Numei chu asamsao tah ahile, alu chu pon khuh ta hih jongle, ama dinga imacha boi lou ahitai. Ajeh chu asam chun alu akhu tah jeh a chu pon a khu angai tapoi, atin ahi. Hijeh chun Corinth houbung mite lah a jong chun numei asam chom um ahile pon kikhu hen, atin ahi. Amavang numei ho chu asam u asao uva ahile pon a khu ngai tapoi. Ajeh chu asam chu aloupina, sam chun, numei samsao chu aloupina ahin, ajeh sam chun alu akhu ahitai. Hichu pon lukhu khu toh kibang ahi, atin ahi. Hiche isei jou nung uva jong hi koitobang chu pon lu khu ding ahi, khu lou ding ahi tia akinel a jong i um uvin ahi. Hiche chu Paul in jong ana ja in, ana ja phapeh in hitin asei in ahi. Chang 16 na chu isim ahile, ahivangin anel a aum le, eihon hitobang dan mong chu inei pouve, Pathen houbung miten jong anei poi, ahin ti tan ahi. Paul in ipi asei em tile, koitobang pon lu khu tete ding, ahilou le khu lou tete ding tia akinel a um a le, hiche hi heuvin, eihon, ati chu, Paul mite, Israel mite, Pathen mite in hitobang chondan chu anei pouvin, chule houbung, Pathen houbung, Pathen mite, Pathen houbung miten hitobang dan khoutah jui tete ding ti chu inei pouve, tin kicheh tah in asei in ahi. Hijeh chun tunia hi isei chen nom u chu, koitobang, houin a kilom tah a, pon lu khu nom a, houin kai a iche teng uva ahile, pon kikhu nom a, kilom tah ahi tia gel hon jong hiche hi ahoimo poi. Numei ho koitobang alu pon khu nom uma jongle hichu aboi poi. Amavang khu tete ding ti hi Bible a jong dan um pon ahi. Hijeh chun numei hon houin kai nache teng uva le pon lu khu nakhu nom uva ahile, akilom chondan, amun toh kitoh. Hiche lai mun a hiche khu mite, ahilou le hiche lai mun a hiche miten pon lu akhu jiuve, khu dia lom ahi tia khu na mun hoa chu nakhu thei u hi aboi poi. Amavang isei ma bang uvin Bible a, ahilou le Pathen thupeh a chun khu tete ding ti hi aum poi. Achaina dinga isei nom u chu First Corinth bung 11 na Paul in asei nom hi ipi ham tia ahile, Corinth mun a hihen lang, mun dang dang, mun chom chom a hijongle, hiche phat laiya khanglui lai hihen lang, tu khang a hijongle, numei kivon ding dan, pasal kivon ding dan, houin kai a Pathen hou a ihung ding uva le kivon ding dan hi akilom tah, Pathen jana nei tah a kivon ding dan, amun le amol toh kitoh a, chondan toh kitoh a, pasal in avon ding dol, numei in avon ding dol ho a chu kivon ding chu ana sei ahi. Kivon ding dan ho chu numei in numei von kivon ding, pasal in pasal von akivon ding, Pathen loupina dinga kivon ding, Pathen houin a ihung uva, Pathen hou a ihung teng le, Pathen jana nei tah a kivon ding chu. Society a jong chu mi iti kivon am, min ipi ti gel am ti lungthim nei puma ikivon diu hi Paul in ana sei chen nom, Paul in ana hil nom chu ahi. Hijeh chun Nu Them in jong Pathen thu aseina te hoa pon lu akhu poi ti ho hi ipi jeh a akhu lou ham ti hi Pathen thu a kona neokhat kahin hil chen chu ahin. Ahile sopite ho, abana question khat ihin donbut kit ding u chu, Nu Them in Pathen thu asei te hoa comment hung kibolna khat chu ipi ham tile, numei in Pathen thu asei ding dol ahipoi. Numei chu houin a thipbeh in um hen ti Bible chang pansa in, numei in Pathen thu sei da hen, numei in Pathen thu asei ding dol ahipoi ti sei jong mi tamtah ahung um tan ahi. Ahile hiche Bible chang hi ana ve leu hen. First Corinth bung 14, chang 34 na a chun hitin asei e. Na numei ho chu houbung kikhopna a thipbeh chan um thim u hen. Ijeh inem itile amaho chu thusei kipe ahipouve. Chusang chun danthu a kisei bangin thu noija um u hen. Chang 35 jong chu sim leu hen, amahon ikhat het nom anei le a in mun uva ajite cheh kidoh u hen. Ajeh chu houbung kikhopna a numei dinga thusei hi jachat um tah ahi. Hiche Bible chang hi mi tamtah in ale khel uvin, ahe khel uvin ahi. Hichea Paul in numei ho hi Pathen thu sei lou ding, ahilou le gao thu seina, Pathen thu seina ho akikum lou ding, ahilou ahile church a panmun te ho, imama ho ahi kikum lou ding, atina ahipoi e. Hiche chu ipi ti sei thei uvem ati ahile, First Corinth, anjo a First Corinth bung 11 chang 5 langa chu isim ahile, kikhopna a numei ho atao pet u ham, ahilou le gao thu Pathen thu asei pet u ham ahin tin ahi. Hichu houin a hi numei ho tao uva, Pathen thu asei uva, Pathen thu a kimangcha ahiuve, ti hi First Corinth bung 11 chang 5 langa chu imu uvin ahi. Chule Bible chang mun dang dang a jong Pathen houbung a hin numei ho panlahna tamtah akimun ahi. Paul in jong numei ho panlahna thu aseijin, Ephesi langa chun, aban teng le numei ho gaothu sei a themgao a pang jong mi aumin ahi. Houbung a panmun chom chom ma panla jong mi tamtah aumin ahi. Iseidoh nom pen chu First Corinth bung 14 a Paul in ipi aseina ham hichea Bible chang a isimdoh u hi. Akhatna, hiche Bible chang jong hi ajo a isei u, numei in ponlu akhuh le akhuh lou ding chungchang thu tobang ahi. Cultural context thu ahi. Ajeh chu Corinth mun a, chule mun dang dang a Greek mite lah a hinlang mun chom chom a jong hi public lah a, mipi japi lah a, numei kikum lau lau, numei thusei kiti hi vetlom lou tah, chule mipi in ana phal lou ana hi e. Amaho chondan le amaho kivaihom, kivaipoh dan chu. Hia chu houbung sunga jong hi mite hon anei u chondan te ho hi houbung sunga ahin polut nauva mite ho hi kikhopna sunga order of service aum thei lou pa chu Paul in address abol nom jeh a asei ahin. Bung 14 chang 35, 36 langa chu ivet na hile. What? Hitobang chondan na chu Pathen thu, numei hon jong, numei hon Pathen thu ajil ding u chu khamtan thei ham, Pathen thu chu nangho a kon ham, Pathen a kon a Pathen thu hung hil ham atin ahi. Hia chu Paul in, numei ho in thudoh anei nom uva ahile, ajite ho kidoh hen ati. Ajeh chu, kikhopna a chu order of service aum theina dinga chu, numei hon jong thu poh lau lau a, ahilouva le, akilom lou louva thu ahin sei ding ho, question ahin bol ding ho chu Paul in jong bol da hen ati joh ahi. Amavang numei ho chun Pathen thu sei da hen, ahilou le Pathen thu hil da hen, panmun nei da hen tina sei ahipon, chujongle numei ho in Pathen thu hi het be dau hen, jil be dau hen tina jong asei pon ahi. Ajil be ding adei jeh a chun, ajiteu, ahet lou um a le ajiteu, pasal ho kidoh hen, ati kit nalai ahi Paul in. Hijeh chun hiche Bible chang a thipbeh kiti jong hi ivet na hile Greek word sigao kiti hi, to keep silent kiti hi aledoh ding dan jong hi thipbeh cha a um seh seh khol hen, um thin khen khen hen, ahilouva hile, ham poh lau lau vin ham da hen, kikhop pet in thu mo doh doh da hen, atina jong ahi ahi. Hia chu kikhopna a chu apha, order a ban nei cha a kitup tah a, Pathen ja tah a kikhop khomna aum theina dinga chu, akoi koi hijongle numei hon jong thu mo doh da da hen, opoh lah lah in thu sei da hen, ati hi. Chujongle hiche chondan, numei in thu sei da hen, numei ham da hen, numei kikum da hen ti ho jouse, houbung sunga, iti sei da ham, mite ho bui louna dinga chu, kikhop petna, tension aum louna dinga chu, hiche ho hi ahin sei be ahin, amavang Paul in asei thu hi, numei in Pathen thu asei thei ding, asei thei lou ding thu ahipon, amavang numei ho jong hilchet in um hen. Kikhop khomna mun a hi, kitup chan a kikhop ding angai je. Thu ahet be nom um a le, kikhop pet in thu mo sei sei dau hen. Chondan toh kitoh chun, ahet nom um a le ajite ho in a kidoh hen, atin ahi. Amavang, Paul in vang chun, Pathen thu sei dau hen, houbung sunga jong kikum dau hen. Ahilou le, thipbeh in um hen lang imacha bol dau hen, tina asei ahipoi. Achom lama sei dingin, hiche Paul in aseina jong hi cultural context sei in, Corinth houbung mite lah a, hitobang mite chondan ho le kivaipoh umchan ho hi, houin sunga kikhopna a order of service suboi lou ding, suboi sah louna ding, atup ma asei ahi. Hijeh chun tukhanga dinga jong numei hile, pasal hile, kikhop khom petna, Pathen thusei khat in Pathen thu asei pet ham, ahilou le Pathen thu kihou khom kisei khom petna ho a hi, khat le khat kikaltona a thuseina mun ahipon, pulpit na Pathen thusei khat jong chu athusei petna thu gotmo doh doh dan ding jong ahipon. Hiche chu ibol pouvin. Christian chondan hoitah, lungmon umtah, Pathen thu kikhop khom petna, Pathen thusei petna, thipbeh cha ingai uva. Isei nom u, ikihil nom u um jongle, ol le kikhop kikhen teng le, kihilto a, kiseito a, kithumopto ding hi Christian ten ibol diu dol ahi, ti pa chu Paul in eihil nom ahin, hijeh chun hiche hi numei ho Pathen thu sei theilouna dinga kikhamna ahipon, achaina in Paul in jong numei le pasal khenchomna um tapoi, mi jouse hi Lhagao Theng kibang cheh, Christa tahsan theina, Lhagao Theng chan theina, Pathen thu sei theina, Pathen thu lhangsap theina, ibonchauva hi chanvou kibang cheh a eikipeh u ahi. Hijeh chun tunia hi, nuthem in Pathen thu ahin seina hoa, ponlu khuh le khuh lou chungchang thu sei ho le, numei hijeh a Pathen thu asei e ti ho, comment a hin bol ho, comment hin bol ho jouse, tunia hi nangho dinga video kahin sem ahin, chule mun chom chom a hitobang question jakho ho dinga jong kahin sem ahin, angai jouse, naphatchom diu kakinemin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, akit tengle ikimu kit kahseuvin Pathen in damna eipeh cheh tauhen.